Intloko yezele yiyo leyo nwabisa umgandi wezele. Kwathi kophuka komphini, intloko yezembe ayisenamsebenzi, nophukelwe ngumphini. Sendikhumbula into enye ibingeyo yenu, benilibolekile. Thixo wanomeleza imigudu yenu eniyithathileyo, ibonakalisa uba ningabantu. Amen. Wanguthixo kanisikelela ngaloo ndawo. Femeli yasekhaya, uyeva usondele kwabantliziyo. Hallelujah. Ngaloo mazwi ndithi kuni, thuthuzelanani. Masenelizwini lethu, bendifuna ushumayela, mambhishophi, ngendawo ethandwayo ngabantu. Uyonama, uyonama, Uyathandwa uyona. Hey! Ngoba kukho umcimbi wentlanzi pha eningakholwayo noba uThixo wamnika nyhani nintlanzi uyona. Bendikhalela uyapha. Isho. Hey. Kodwa ndivumele lijike nganene ixesha livule. Isho. Masele kumprofethi uEzekile. Wezekile. Awukukeli. Isahluko sesesixhenxe. Awu Nkosi. Qala undifundela kuvesi 7. Siyawuma kuvesi 8. Qala ku-6, sorry. Kuza isiphelo. Isiphelo sona siyeza. Sikuvukele wena. Yabona siyeza. Uyakuzela umjojo. Mmi welizwe eli. Liyeza ixesha. Isondele imini. Kusisaqunge akungamayeyeye emihlali ezintabeni. Kuthiwa uyeza umjojo. Hey. Ayoba niyawazi na umjojo? Sisafunda sahla ngokuthi esikolweni andiyinxibi ibhrukhwe enepeshe, indenzela umjojo nawe. Haleluya. Ungengathi usahamba uthabile, yizapha kum. Makasithanda uThixo. Uyabona xa uhamba ujonga intikazi. Hallelujah. Xa uthe khunayo unethuba lomane uyithi thathu. Xa ingakuncumelanga back, uye ube nomjojwane uka uyindoda, uzibone umane ukhaba ingca, umane ubheka phambili, ubheke emva. Hallelujah. Unomjojo wokubana noba iza kuphoxa, ingakuphoxi phi, ngoba woyika ntoni? Nathi bangazoboleka imali azalayo xa kuvela umntana. Ewu, niyakusosa ubomi bukaThixo. Xa uyoboleka imali ezalayo, kuya wena kulo mntu ungumatshonisa, ufike uzondlala. Eyi, ndinengxaki endiveleleyo. Hayi ke, bendisewuboleka nje. Hayi, hlalela imali etheni simanga. Awu Nkosi. Xa izawureyithwa laa mali, umreyithi imali akazi ke sasidima uyayiboleka ngaso. Kuvela kufika umntanana akazazi makathini. Kayangena athi umntana hey unomjojo umntana uyakubona umdala ngoba ureyidwe nguye. Athi bendithunywe umama. Uthi umama mandizoboleka laa mali. Haleluya. Amen. Into eqala ithi tha kuwe lihlazo ngumjojo oba kanti lo mntu uboleka kuye imali uthathe ihlazo lakho wolixelela abantwana. Nangoku impendulo yakho uba unayo laa mali ithi mxelele umamakho ndizawuza. Hallelujah. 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 Hey. Uba uthe wanethamsanqa Awunkosi. loba nayo laa mali ngoba bayiboleka usengxakini xa uyikhuphe ekamreni uthi ndireyidi imali ingathi imali yokugqibela ila inikunyoko loo mali. Ukhusela umjojo wokuba uthe wawuzowureyidwa imali kodwa awuziyeli uyoyiboleka. Kodwa yena uYesu Hey. Hallelujah. akazange afune sihlale emjojweni wesono. Sathi singama-athalala sisaxakwe sithi singazazi uba masizithini. Awu Bishop. Wasike wakhetha usibonisa ukuzithanda wasifela singekalungi ukuze silunge kube sifele. Asikholelwa ngemali ezizalayo, Awunkosi. sikholelwa ngumntu owathi singekalungi wasibona sixabisekile ukuba sinike ikhredithi yobomi. Umjojo wona uyeza seyingamayeyele aphelile ezintabeni zethu. Yemani nisizukulwane esincwinayo. Nangoku xa sinowubuza inyani siphilela ntoni, siphela ntoba sizoyika ukufa. Otherwise xa sinowunikwa itshansi sixelelwe uba kwenzeka ntoni ngaphaya, kungcono sife ngale nto siyiphilayo. Siyancwina. Jongani uziqonda uba amayeye aphelile ezintabeni zenu, nitshixe ezindlini. Awulazi pharaphara lizele wena apha kwakho uyatshixa. Utshixa njani kwakho uthi utshixe utshixe nekamera? Ububi nina buyanizela. Uthi namhlanje wezekile bufikile. Hallelujah. Anonwabanga. Amen. Hey. Liqondeni ithuba lonwabanga. Anisakwazi nokubizela abantwana basekhaya. Amen. Ngoba kutheni? Anisengawo amakhaya nithi nisifemeli. That is why ukwazi ukuxabana nomnakwenu uthi andinawuze ndimxolele. Ayidalwanga nguThixo loo nto, lisikizile loba ningafuni uThixo. Kuthathwa iintliziyo zenu zayiyeka uba zezabantu nanikwa iintliziyo zamatye. Ububi nina niza kubona njani obu bubi xa bufikile? Thi Yesu Moyingcwele. ngemini nenza ngayo oku utshaba lwakho lokuqala iyawuba ngabeni. Nangoku uyaxoka apha othi unefemeli engabalelaniyo, nibalelana phaya ezifemelini. Ike nabona ezo nto zenazi ububi butheni bunifikele. Thi Yesu ngeemini zobubi umolokazana uyawubambelana nomamazala. Haleluya. Nangoku ngoDisemba siyakunxibisa sithi hii halala halala halala. NgoJanuwari sesiqala ubona Hey, impawu pawu. iimpawu zoba Hey. ayinguye unyana owendisileyo, ngunyana owendele emzini. Ike nabona ezo nto zenazi uba ububi bunifikele. Sidibana namadoda thina sithi tata mhla sasisusa kwakho endlini sithi sisangena sithi molweni sibe ngoba sithi ningathethi nigqiba apho. Ndibazawukwazi ukucacisa lo mcimbi nize ngawo. Ukhona phofu utata apha endlini. Sidibane notata esimhloniphileyo semane jonga phantsi njengaba sithi hey injalo ke le nkosikazi. Hayi sivele siyazi shem akazenzi yamnandi nantito. Amen. Ayikho indoda edalelwe ukumatha, indoda iyamathisa. Hayi Bishop. Hallelujah. Ayikho. Amen. Ayikho indoda elunge kwaphela. Uboyazi kusafumfu wendoda indoda engabikho nokukhokelwa endlini. Ayikhaba nesitya nje kube kushukunywe. Ilunge kakhulu senzekani kuba yamnandi. Hallelujah. Hey. Mfondo bawo. Nkosi yam. Ububi bona. Yes. Hey. Yinto ebangela uThixo angayithandi le nto niyenze emadodeni. UThixo uthe phambi kobadale waqale wanika indoda uxanduva. Hallelujah. Amen. Kodwa umntu ongumama ungumncedisi nomenzi wombono wendoda. Kodwa namhlanje indoda ihlamba izitya, indoda ipepe kumntana, intloko ingumsila, umsila uyintloko. Amen. Ke nabona zonto. Awu Nkosi nazi. Senazi uba Hallelujah. isiphelo Moyingcwele senazi. Sifike. Hey. Moyingcwele. Hey. Mana. Nimosha isimilo sikaThixo awasidalela umntu. Amen. Hallelujah. Nimane nisithi ilizwe lonakele, abantwana banambeko. Hayi, xa wena uthetha nje emyenini wakho uthi umntana uzawubona ntoni? Bewuthatha iplate uyitshitshilizise ndawumnika, uthi lo umntanakho uzakwenza njani kweyakhe indoda? Kweyakhe indoda. Ngolaa hlobo abone ngalo unina esenza ngalo. Nifoke nithi ilizwe lonakele, khalonakala ilizwe likaThixo. Abantu abonakeleyo nini bandindini abangafunwa ngokomthetho kaThixo. Singalitholi ilizwe. Hallelujah. Kodwa wona umjojo. Hey. Yes. Hallelujah. Paul lesibini lokumjojo sifikele. Namhlanje isimanga sento sesimane sisithi mama nje, kodwa xa ujongisisa ikhonteyina le no ngumama nje ngekhonteyina. Ngoba kutheni? Sibona abantwana bakho bengavani, sibona abantwana bakho bexabana, sibona iindaba zakwakho zisaziwe esitratweni, sibona kuncokolwa ngeento zakwakho ukhona. Uyintoni ke ngoku umsebenzi wakho? Ke nabona zona zinazo umjojo ufuna ifikele. Nenza ntoni emhlabeni kaThixo? Uthi Yesu tayicekisa kobubuya, uthi nawuva amahlendlala akafika usanika iimpawu zobuyesa. Nangoku anisagrosari ngenkumpayi. Awusoze uyithenge inkukhu nesoseji ngenyanga enye, uyeka enye for ukufumana enye. Soze uzenze zomntu. Hey Bishop, Moyingcwele. Hallelujah. Kutheni ninkumpayi? Uthe uthini? Xa nithe nandifulathela mna Thixo, Hey. ndawunizisela indlala. Iseyiwaningi le ndinixelela ngayo uba ninkcumpayo, kuzithuba lokuba imali iphelelwe lixabiso layo. Uba une-1,000 rand kule veki iphelele, ayisazithengi zanibizithenga kule minyaka. Nithi kwenzeka ntoni? Kudura ukutya? Hayi, akho dura ukutya. UThixo wenza umhlaba unganiki isivuno ngohlobo laso. Mfuneni lo Thixo. Kwesibini, Uthi uThixo. Amen. Ndinibalisa umjojweni kuwo. Kanti ndandifulathela mna Thixo. Ndakuninika uhlanga olungqina. Elimithetho ingqina. Olo hlanga lunondle lize linilawule. Namhlanje andazi babekho apha. Oh my friend. Nithi bafike njani oh my friend? Liphawu lesiqalekiso. Jongani ukuba banithengise nangani. Bayazana my friend. Ngapha siyateketisa thula. Dlomo. Thangisa loo nto yiyo. Akayeki umntana uthini? Ngoba kangodlomo kathangisa. Afike unina lo wazi uba ngumntana kabani lo ambambe ajonge ngapha athi salamu aleikum athi cwaka. Hallelujah. Hey Bishop. Athule umntana. Amadoda ayayazi ikwekwa ithethe ebuhlanti qha kuba utata omntana nguyo nezinwe uve besithi awumgida yiloo siko noko angathetha umy friend uthiwe nomy friend esithi camagu nithi nyamagu ntoni nithengisa ngesithethe senu ike nabona ezo nto. Hey Bishop. Nazi uba ukubi unifikele. Sisemjojweni ngoba isidima sethu sixhomekeke ko-my friend. Sizintloni nangoku noba kanti masitoyitoyeni sibakhuphe singababini abanye bakhupha nyani abanye babatyala ingubo abanye babatyala izakhono ayikho kutoyitoyela u-my friend. Hey mananjalo Thixo wethu. Hey uyahlala uliqalekisa uThixo. Uzama ukuthi buyani bonyana abangamaphaka. Nam ndizoninika nje i-alarm. Bekuba ixesha esikulo khanifuna uYesu. Ngoba lona umhlaba uyazamazama. Athi uPawulos ngoba nendalo ngokwayo iyancwina. Siyibona njani imidlalo iyancwina? Ebusika nincinyatyetha, ehlotyeni niyombatha. Kutheni indalo kaThixo ijika? UThixo uzama uthetha nani ukubana andiyithandi le nto niyenzayo. Namhlanje into engazange yatya umntu inja namhlanje itya umntu imbulale. Nithi izinto zowuthelwa ziqhelekile ezo nto, izinto zowuthelwa nca ezo. Kutheni ningavuki ukuba ufuna senze ntoni? Yes. Namhlanje awukwazi ushintsha nomalume. Umalume ufuna udlwengula umntana. Nithi kutheni kusenze kwezo? Kutheni ningazibuzi ufuna nenze ntoni na? Hawu Nkosi yam. Hey. Nisebubini. Nisebunyukunyukwini. Jonke maniphila kabuhlungu. Uyazazi kuzela iphalaphala. Liba kwale yakho imali. Kwalapha kwakho uyatshintsha xa uzawulala. Apha endlini yakho uyaqhusheka uyafihla ngoba kubelwa kwawena ngubani ngulo umzeleyo. Bubomi loo nto. Bona izwe lakho uxolele. Timothy, nayibona ngantoni imihla yokugqibela? Kuthiwa abantu babakabananisi. Nangoku ndibona amasina labezinja. Uyazi umntu, uyambona uba umhle, uthi awusemhle. Shem. Uyaphi ushem gqwirha ndini? Ike nabona abantu abanenza loo nto, ze nazi uba isiphelo sifikile. Thana uba nekratshi. Nangoku nebhanka apha entliziyweni yakho. Andinawuze ndimxolele ubani nanini, ndade ndiyowuthini? Alright. Xa sinowuthatha wena sikuthengisele wena, ungazithenga? Uthethe inyani. Into ezingcole yona uzoyika wena. Jonga zokugqiba uhlamba esipilini, awuzibuki de kuphele. Ingaske ukhawulezise uthi phu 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 phu. Ngoba uye wasijonga ixesha elide. Uwena uyakuxelela le nto uyiyo. That's why ndisazithengi kakhulu iziphiwo, niyaziguma ixesha elininzi. Ngoba kutheni? Anifuni ujongana nobubi beentliziyo zenu. Ngathi uYeremiya noba ungafane uzihlikile ngesode eninzi, ubugwenxa bakho buhleli kuhleli, athi ndakutya ngumdile wehlobo. Kutheni kungakani? Sowugibe ngathi ufumene ikhaya accident ebusweni, khange ubethwe mntu. Sowugqibe nezandundu, ingathi ziindlela zabantu abatya imali yethenda. Kutheni? Umbi akazi. Buka ifoto embi emhlabeni, ifoto ye-ID. Hey, yeyona foto esibeka koobhitshwana, yeyona seyishekile ngathi intle ngoku esinoyifaka. Ngoba kutheni? Ngokuphuma kwentliziyo, mlomo uyathetha. Ulibele bize ndundu zifana nentsimbi. Njengoba unxila, thatha ishepi yokugqibela. Kuvela umntu angamfuniyo, eve ayawaphinda alunge. Le shape umane uyiqhelisa yona, yiyo le imane ithetha ubuso bakho. Khange ufumane stroke, ikratshi lokungcola kwakho uvele ngezandundu ezi zijika ubuso. Hey, Bishop, hallelujah. Zange uzala umbi kangaka. Nawe xa unozikhumbulisa wake wam. Yintoni imoshileyo? Likratshi elilapha entliziyweni. Ngoba uhleli nje uthe fithi ngumsindo, uhleli nje uthe fithi luchuku. Akekho umntu omhle nochuku. That is why side sikwazi uba umile njani, sazi isimilo sakho. Nawuphi nasishopho noba sishophe, asikuzoni, sisimilo sakho esibangela uba simane sikuyuca, ngoba nawe usenza ntoni? Uyasiyuca. Ike nabona ezo nto zenazi uba sisebubini. Esinye iphawu uba sebubini, kuthiwa abantu bawuthanda iziyolo kunaba bathanda uThixo. Hallelujah. Uyawucingela ke nawe uba kuthanda ntoni namhlanje. Kodwa yintoni ebangela uba sibe sebubini obungaka? AmaRoma ngu-1 ngu-18, ingqumbo kaThixo ityhilekile ekukowe ukuchasaneni noThixo nobulungisa. uThixo ngamaxesha ngaphambili ebesithi xa yoniwe azise ingqumbo, kodwa ngoku akakwazi uphinda ayizise ingqumbo. Akazuzisa unogumbe uThixo kwakhona. Uzawuye kumntu abe yiloo nto ayiyo. Uba uyahleba uzawuhleba uhalala, uba uyahleqa uzawuhleqeza uhalala, uba uyanxila uzawunxila uhalala. Akho Thixo uza kunqanda. Wafelwe eKhalvari ukuze ujonge eKhalvari. Sithini isimilo somfazi nendoda uba ukaye eKhalvari? That is why uyile nto uyiyo. Hey. My God. Hallelujah. Sisebubini. Kona kona sisebubini. Mandibuye ke, ninganisokolisi kakhulu. Ndiyazi uthetha ngoYesu kuyadika. Okunene ilizwi lomnqamlezo libubudenge kwabatshabalalayo, kodwa lingamandla kuthi thina abasindiswayo. Iyabuzwa uYesu ngenye imini, tatam, ndizawuyena sawuyazi ngantoni imihla yokugqibela? Kwinto zonke ayinosithetha uYesu, uthi njengoko kwakunjalo ngeemini zikaNowa, uyawuba njalo nangeemini zowubuya kwenyana. Sisebubini sona isiphelo siyeza. Kwakusenzeka ntoni ngeemini zikaNowa? Namhlanje indoda inikwa umntu ongumama ukuba imthi ha. Into eyenziwa indoda, indoda iye kuyohaga umntu ongumama, iyawufuna enye indoda enezandundu. Yibhaphazo siyaphuzana apha emhlabeni kaThixo. Kukho amalungelo, masivume isikizi lokuba indoda imunyamunyane nenye indoda. Nithi athini uThixo? Athi niyalungisa. Kwakunjalo ngemini zikaNowa. Amen. Kwesibini, ayeka amadoda nentombi uthemba kuThixo. Jonga, namhlanje ungagqiba uthi amadlozi ase-freeway, nongatyi i-treatment ye-AIDS, nongatyi i-treatment ye-TB, none-anxiety, none-depression, uthi kukho abantu abadala bavelaphi? Kutheni belula kangaka ngoku? Jikijiki uyavuka, hayi ndihlutshwa ngabantu abadala. One, ninento lezibomvu namhlanje zangapha eMalawi. Babazelapha abantu baseMalawi amaMpondo nezinina zakowenu. Senide nikholele kwiimbovane zinixelela ngoko ngamaMpondo. Nithi mntana nomncinci abantu abadala. Yibhurukwathane le ngumhlola kwayona. Umdala ungabe uyoguqa phaa, bathini abantu abadala? Enzani? Le nto ingumntana ingumhlola kwayona, ayinazi mayithini. Umdala ungaka wena, uye uxelelwa umhlola ngumhlola. Anilaphi kuba niyasokola. Kuleba le peyi incinci kaRamaphosa, nalephele niyowuqiniswa. Olrayithi ke, nisebubini. Ubuqiniswa kwigemu yokuqala, waqina nkqi. Khange mos kuphinde kudalwa amagqirha amatsha. La magqirha ngalawa uzowaqiniselwa kuqala. Haleluya. Udoba kuhle ukukhupha i-350 kule game, xa uphinde usiya, phinde kuthiwe hey baphindile, masikuphinde. Ungakumbuzo uba kuye kwakwathi inye indawo. Kuthe inye indawo ni kaloku. Hayi ndiyaxoka. Jonga uziqonda uba uyidalelwanga laa nto. Ndisebubini. Hayi ndisuka khona nam ungandijonga. Mhlawumbi acinga ndiyaxoka. Uyandibona jonga. Ndiphuma phama. Hallelujah. Ndadinwa yintoni uhlala ebubini? Ukhupha imali yakho, unike uyezela ipinki, gubhu ebhafini. Hey, ayikhulumi laa nto kanje. Kuthiwa thetha wedwa wena sibhanqandile. Ndifake nam bonke abadibekayo. Sisekubini. Ndawoni? Zeziphi ezandla zihlambayo? Ubani uleqwayo? Ubani uzihlambayo? Aba bantu babiza ngamagama okuba ngaba. Bangakuxelele laa mntu. Uyozicingelayo uba inoba ngoba noba nobani abandileqayo. Nangoku lokuba yosibambisa isangoma, soze sibanjelwe imeda ngoba khange sikunike igama. Siyakunukisisa nje sithi ngutata onentloko enkulu. Uzidibanisele wena uba ngubani. Yabona basebudini. Jonga kule mali ungenayo ndizawuniyeka. Usebudini. Sikhonza indalo. Endaweni uba sikhonza umnini indalo. Amen. Sikhonza abaphansi. Endaweni uba sihloniphe abaphansi sikhonza uThixo. Jonga noba ngathi uyalithanda iyeza. Ngomvulo ngathi uthenga neprema stove entsha. Nembiza entsha. Ngomvulo oku kanti usistem bread. Bhukuqu uze uzoje. Ungazoja ngomvulo. Ungazoja ngolwesibili. Phaa ngolwesithathu uyungayi. Uyaphaa ngolwesine. Sowulibekele ecaleni. Udinwe ntoni? Akudinwanga wena. Uyakuxelela uThixo, ndim imbangi nomgqibelelisi wokholo lwakho. Ndisuka kuyo kamba ndandinibaliseni yona zange ndiyazi. Ufundela ngaka kuthiwa uyitya ibali. Xa kuthiwa phaa kuthiwa yimumakhi nawe. Hey, sisebubini. Ngeemini zikaNowa ke baqala amadoda atshintshe iinkanuko zabo zideka amadoda. Okwesibini bayeke abantu ukhonza uThixo bakhonza isipoponi. Nangoku ungajonga apha kwezibhenge ucele nje xa usapha malolo wangayibamba. Ake kodwa mningajekeleza athi ngoba kutheni ugcina uthando nogcina umzi bakwezabheke. Okwesibini ndizawuniyeka uzibantwaneza kanosijonga awusaphumi ungathanga bhu. Haleluya. Yinto liyoyikayo ingathi ubuwena uyabona. Wena xa uzithe bhuku bhuku asizukubona. Hayi sikwazi ngaphaya kwalapho. Masibuye bafuna undiphakele. Yintoni isiphelo sento zonke? Akekho umzali owayezala ipharapara. Akekho umzali owayedala isigwinta. Akekho noThixo owayedala umoya. Iyabuza ke namhlanje uYesu, nawuwanani ningavuki, nawuphambanani ningajiki. Athi buyani bodlala bangamaphaphu. Ndizawunicela, sidlalile ngobu bomi. Sikwenzile ukuthanda kwethu, kodwa amacebo ethu ajika abulale thina. Izenzo zethu zijika zisinde thina. Ndizawuthi kuni yizani nonke ndizanisinde. Nibulalekayo. Nakunini kuphuphu. Athi ngoIsaya 1:18, yizani sibonisane. Uthi uYesu ndiyavuma uligqwirha xa betshoyo. Ndiyavuma nguye umkekezi. Ndiyavuma waxabanisa. Ndiyavuma uzenzile ezirongo. Uthi unjalo ndifuna wena ngoba kutheni andizange ndikuzalele ukuba waziwe ngomva. Ndakuzalela uba waziwe unguye unyana kaThixo. Athi umbhali munye umlamleli 37 phakathi komntu noThixo. Umntu uYesu Kristu. Athi ongenasono wenziwe isono. Haleluya. Sikholelwazi. Saniyomthatha isasa. Ningathatha enhloko lenkulu kangaka. Injani? Hayi kambe yakho. Ngathi itheni? Hayi hayi hlekani. Ithandeni. Ayithanda. Isizathu soba nithi ndiphambene. Nizawutya ntoni? Haleluya. Itheni? Basimelane sonke. Itheni? Iphambene. Kuke kushawutwa abantwana. Kuthiwe ubhubhesa isifede. Engenayo noma singcwabane lo. Alright ke silumko sikamasingcwabane. Zingaphi ii-premium zoye uzitye xa usowufile kulaa masingcwabane kuthiwa ulumke ngawo? Nangoku uzawutya mna kuqala. Wena silumko sikamasingcwabane uphi? 6 feet down. Buphi ubulumko? Asikabuzi Yesu. Kunceda ntoni uluzuze lonke ihlabathi sekupheleni uphulukane nobomi bakho? Eyona masingcwabane ebanimfune kuqala kuba xa niphumile kuloo mzimba nazi uba kumelwe sonke sivuke elo wavukaye kule ndawo besisebenzela kuyo. Amen. Haleluya. Uzawukhwetyelwa ntoni? Awuzukhwetyelwa ukrexeza, awuzukhwetyelwa ukunxila, awuzukhwetyelwa ukuba lisela, uzawukhwetyelwa ukungavumi ukuba uYesu inkosi. Guqukani abantu bamazulu. Hayi zimfitshi imfitshi ezi. Ezilithafa lokubuYesu abonakalisa. Yes. Amen. That is why nangoku niyothuka siyamazi uba ungumkrexezi kutheni esikeleleka, because favor is not fair. Amen. Ezakugwebisa njengoba ungaguquki umvuthi uba uyinkosi. Kutheni kunzima ukumvuma uyinkosi? Ingathi kukho into onoyenza ukuze ube ngcono. Ayikho, awunawuze uphinde ulunge ukhawulelwe esonweni. Awoni kuba ungumoni, wona uba udalwe ungumoni. Ukuze uphume ke ngoku ukhona umntu ofuneka kumnyundule esonweni. Ubani lo mntu? Yimvana ethwala isuse sonke isono. Amen. Bendithenge mosina. Iphambene. Ndithetheni. uYesu zangabiza imeeting nawe, zangafaka i-debit order, zangacela umthumele imali, waye wakufela yena kube kuthanda. Uthi ke ngoku namhlanje uguqukayo, ufuna nje uvume ngomlomo, ukholelwe ngentliziyo. Uba ke ngoku ndithe kuni ngoba uba sisemjojweni, ndixele guga into emenywayo ingazi. Uba namhlanje ke ndithi kuye guqukani, uYesu senihlawulele, ufuna uphucula nje ubomi bethu. Ukuba aniguqukanga uYesu emahala namhlanje, nawube nina ke ngoku ninjani? Itheni? Thixo abasikelele bonke abazawuphulukana nempambano yabo. Hayi kaloku nami bendithe njani? Nami uyandixelela uba uYesu mahala, ufuna nje niguquke. Uba okaniguqukanga namhlanje ninjani? Akekho umntu ofuna ukwaziwa ke ngempambano. Ndawunibona namhlanje xa sithatha ingoma sithi ndibhale nam, ndikhangele amageza azawuthensa kamanye anomjojo awayazi uba umphefumlo wonayo nguwo zawugwetywa. Jonga usindwa wedwa idepression, uqonde kusithi umvandedwa wothwa iintaka zakho zilele, ucofa ifoka ndizawutaka iindaba, ugwetywe kwakho, uye ubukutya kwakho, ufike uvule ifriji ngekona, uyazazi iglasi uba ziphi, uvule uthini, uyimomi uthi guguntyu. Akho mntu ukuvayo. Isazela sithi ngathi utheni? Ukhawuleze uzichaze. Hayi ndim tata, okanye ndim bantwana bam, bendiphethwe lunxano. Uyaxoka. Into yiyo ithe tha kum. Yiyo likubangela ulambe ebusuku, unxanwe ebusuku. Iyeza lentloko yiPanado, kodwa iyeza lomphefumlo linye, Yesu Kristu. Hallelujah. Our God. Mfuneni ke ngoko. Sawunika ithuba amageza, afuna uphuma amageza nam ndiphumele nobani, andizundisa niyomthatha ubani nam ke ndibona uba ndiprepared na uphulukana akekho selombiba. Uyanicela uThixo, zongeni, ngoba le mihla niphila kuyo. Hallelujah. Athe Roma kwindumiso 90 ku-7, ngoba siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo. Akusekho nto sinokwaziwa ngayo, sineentloni kwasithi, asisakwazi nozibiza, siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo. Athi buyani bantwana bangamaphanga. Haleluya. Ndizowunicenga bantu bala, khangela imizamo uThixo, nihlele ngqeleni, uyabanda, uhlala phi? Lizani nimbane nomgqibelelisi wobomi bethu. Nakukuvuka, ukuvuka komzimba. Ukuvuka, ukuvuka komzimba. Nkosi, basikelele bonke abathe beva. Incede Nkosi abasenazo izazela, bazazi uba basekubini bilithuba loba elowo azibhithe, azijonge uba imizamo yam iziseki. Ungekavumi uba woyisakele, ekazukunceda uThixo. Vuma uba woyisakele ukuze yena athathe indawo. Phela sithi uYesu kukuvukana, ukuvuka komzimba. Kude kusemaphakadeni, asemaphakadeni. Amen.